الحمد لله. الحمد لله الواحد العطية. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد خير البرية، وعلى آله وصحبه ذوي النفوس الزكية. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسنؤتيه أجرا عظيما. وقال تعالى: وأنفقوا على ما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. وقال تعالى: والذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كفل اليتيم ولغيره هاتان في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده ووالده والناس أجمعين. وقال تعالى: يسألونك عن اليتامى والمساكين. وقال تعالى: وأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, marilah dalam pertemuan geutanyoe nibak malam nyoe taawali dengan memuja dan memuji Allah. Di ateueh karunia nikmat nyang ka neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe banmandum, khususnya masyarakat nyang na disinoe inong dan agam, dan segenap para tamu undangan ataupun hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Tanpa daripada rahmat dan karunia serta iradah maunah Allah, mungkin geutanyoe hana berhadir pada majlis nyang neuridai oleh Allah Taala nibak malam nyoe, tetapi karena na nikmat karunia serta hidayah Allah, akhirnya apapun nyang geutanyoe hadapi dari padum-padum uroe nyang ka u likot, bahkan bertahun-tahun, sampai ngon bunoe seupôt mantong dalam keadaan gohlom bisa taselesaikan bak adat, geutanyoe hana mungkin that untuk tajak peuramé acara nibak malam nyoe. Tetapi inilah kudrah dan iradah Allah yang selalu menyertai bagi orang-orang yang dipilihkan oleh Allah dalam kebajikan. Meunyoe Allah Taala ka neuneuk puroh geutanyoe, geuneuk tueng geutanyoe keu ureuëng nyang gét, cit gét keudroe. Paling tidak geutanyoe malam nyoe ka rôh lam kawan ureuëng nyang menghadirkan diri, siap mengorbankan nyang laén demi untuk tapeutrok saboh peurintah, sebagaimana nyang neuwasiatkan lé Rasulullah, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin." Tuntut ilmu merupakan wajib. Ilmu teuh adalah ilmu hal. Makna ilmu hal adalah ilmu yang selalu kita butuhkan pada setiap detik kesempatan yang neuberikan udeb tanyoe dalam dunia oleh Allah. Leubeh-leubeh ilmu yang menyangkut dengan ibadah pokok, dan alangkah sangat leubeh penting lom ilmu yang berkaitan dengan hati, karena adak beurangkaban gét akhlak secara zahir. Meunyoe teukeudi batin geutanyoe hana jroh, dalam até geutanyoe na sifeuet-sifeuet nyang mazmumah, sifeuet nyang neucela lé Allah, akan sia-sia perbuatan geutanyoe seulama inoe dalam dunia, walaupun itu kebajikan. Maka nibak malam nyoe, sebagaimana nyang ka lheueh neusampaikan lé Rasulullah, geutanyoe malam nyoe bisa menilai, tetapi jangan sombong, bék angkuh, bék ria. Janganlah kita menganggap kita sudah baik. Kon meunan teungku cara nilai droe keudroe. Dan hana geubi geutanyoe menilai secara pribadi. Biarlah Allah yang menentukan siapa dirimu. Tetapi lé geutanyoe geuarahkan, geupeurintahkan untuk selalu tahu diri apa tugasmu selama berada di dunia ini. Nabi neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng nyang gét, ureuëng nyang jroh, ureuëng nyang mantong neuiradah lé Allah Taala, hamba-hamba nyang mantong neupiléh lé Allah Taala fil khair. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng nyang mantong neugalak lé Allah, neusayang lé Allah, artinya mantong neucalon lé Allah Taala jeuet keu asoe syeuruga. Walaupun udeb ureuëng nyan dalam dunia nyoe peunoh deungon keuhinaan, walaupun udeb geutanyoe dalam dunia nyoe peunoh deungon hal-hal nyang berbau keukurangan, tapi Allah Taala mantong neugalak keu geutanyoe, mantong neupuroh geutanyoe lé Allah dalam salah sidroe ureuëng nyang gét, walaupun gohlom sempurna gét. Nyan kiban cara neupeuna lé Allah. Nyoe saban mandum. Ureuëng inong meunan, ureuëng agam meunan, aneuëk muda meunan, aneuëk dara lagée nyan, para peumimpin meunan, dan siapa pun, karena aturan Allah hana berbeda, hana ureuëng nyang berbeda dalam dunia nyoe dalam pandangan Allah. Siapa pun kamu, sehebat apa pun pangkatmu, kamu itu tetap hamba Allah, Malik Maut hana geuturi soe gata. Mungkar Nangkir hana meurusan ngon soe gata. Malik Zabaniyah tidak pernah kenal kamu itu siapa. Nyang neuturi lé para malaikat, engkau itu hamba yang benar ataupun kamu itu hamba yang rusak. Artinya rusak akal, rusak pikiran, rusak iman. Nilai geutanyoe bak malaikat bukan pada kekayaan. Nilai manusia di hadapan para malaikat nyang neuyue cok keu saksi lé Allah adalah bagaimana engkau memaknai kehidupan yang pernah diberikan oleh Allah. Nyan nilai bak malaikat beda ngon nilai sabe keudroe-droe teuh. Meunyoe tanyoe malam nyoe tanyong-tanyong, "Ya Allah, lôn nyoe ureuëng nyang gét peue hana gét?" Maka Nabi neujaweueb, meunyoe tatanyong bak Rasulullah, "Meunyoe gata, keuluwarga gata, lakoe gata, peurumoh gata, aneuëk gata, meulintée gata, item peuseutôt iéleumé agama, item jak meurunoe iéleumé ahli sunnah wal jamaah, leubeh-leubeh iéleumé fardhu ain, beurati gata na geucalon keu gét lé Allah. Walaupun geutanyoe gohlom gét, maka jangan pernah berhenti untuk belajar ilmu agama. Karena melalui dengan ilmu agamalah kita akan mengenal siapa kita sebenarnya dan apa tugas kita di saat berada dalam dunia, peue teuma nyang akan geutanyoe pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Meunyoe han tatem jak beuet, jiôh that, Teungku. Beutôi iktikeuet geutanyoe seulama dalam dunia. Maka alhamdulillah, nibak malam nyoe Allah neupuroh geutanyoe, neupeumudah urusan lé Allah. Padahai geutanyoe na masalah maséng-maséng, leubeh-leubeh deungon keuadaan pandemi lawét nyoe. Jai that hal peumasalahan nyang geutanyoe hadapi, beumacam-macam keususahan, karena ini dalam cobaan Allah. Teutapi 'oh lé Allah Taala geuneuk puroh geutanyoe lam kawan, semuanya terasa mudah. Hana masalah pih sapeue. Watée Allah Taala geuneuk peuna, geuneuk peumudah urusan geutanyoe, nyoe mantong dalam masa ujeuen, tapi malam nyoe hana itôh ujeuen. Soe nyang seutôt ujeuen? Droe keu Allah Taala. Mungken na di antara geutanyoe nyang tameudoa, mungken aneuk yatim nyoe keuh nyang meudoa. Kadang-kadang lé panitia geupeugah neuk meutuwah ka meudoa. Ngat jeuet tapeugah acara kamoe meuneuk santôn aneuk kamoe meuneuk santôn awak droe keuh. Kamoe neuk bi seudeukah keu awak droe keuh bacut. Na taturi ureuëng nyang geuteurimong doa lé Allah, hana tatusoe teungku. Maka, beginilah sebenarnya kalau seandainya doa itu termakbulkan. Ya Allah Taala geuteurimong doa geutanyoe, semuanya akan bisa berubah dalam sedetik. Ya Allah Taala geuneuk pujoe dalam saboh masalah, maka Allah Taala cukup mudah untuk menyelesaikan masalah manusia. Meunyoe takalon dalam ayat Al-Quran, Allah Taala neupeugah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kalau kamu selama berada dalam dunia, kamu selalu saja takut kepada Allah, ittaqullaha haqqa tuqatih, akhirnya kamu itu menjadi muttaqin yang sebenar-benar takwa kepada Allah, maka engkau jangan pernah berkeluh kesah. Nyang na lé geutanyoe meunyoe le that keuluh keusah dalam dunia nyoe bukan menyelesaikan masalah, tetapi akan menambah beban kehidupan geutanyoe dalam dunia nyoe. Man pakri nyang beutôi? Nyang beutôi, fawwid amrika ilallah. Serahkan urusanmu pada Allah. Tugas geutanyoe dalam dunia nyoe amar ma'ruf nahi mungkar. Kerjakan kebaikan dan jangan sampai engkau terjebak dengan yang namanya kejahatan. Beuna tanyoe dalam ureuëng taat, bék roh tanyoe dalam ureuëng maksiat. Droe geutanyoe beuna dalam ibadat, ureuëng laén tapakat beugeutem ibadat. Droe geutanyoe bék rhot dalam buet maksiat, tapeuingat ureuëng laén bék rhot juga dalam maksiat. Yaj'al lahu makhraja. Kalau ini yang engkau lakukan dalam dunia, maka yakinilah, yaj'al lahu makhraja, engkau akan berada dalam dunia seolah-olah engkau sedang berada di syurga. Na lôn baca, mak, ho neumandum. Na lôn baca dalam kitab Siyarus Salikin ataupun dalam kitab Ihya Ulumuddin, haba daripada para ulama-ulama tasawuf nyang neupeugah haba deungon murid-murid gobnyan ataupun deungon para sahabat. Pakon roh neupeugah hata nyan? Karena ramé ureuëng teumanyong. Gobnyan lagée hi hana masalah sapeue. Biasa keudroe geuh. Jadi peue keuh masalah lam donya nyoe, meunoe, khueng, ujeuen, gasien, kaya, gobnyan lagée biasa. Beutôi-beutôi rilek. Manusia paling santai yang ada dalam dunia. Na ureuëng teumanyong bak gobnyan, "Hai gurée meutuwah, peue rahasia droeneuh sehingga dalam dunia nyoe nyang kamoe kalon droeneuh, droe peunoh deungon keuseunangan. Padahai udeb droe manusia paling sederhana, tetapi seolah-olah engkau telah memiliki semuanya. Apa rahasia itu?" Geujaweueb lé ureuëng nyan. Meunyoe takalon na dalam kitab Arab, kitab Ihya Ulumuddin, meunyoe kitab tasawuf, meunyoe kitab Jawa, kitab Siyarus Salikin jilid 3. Peue neukheun lé gobnyan? Adakah kamu tahu, sesungguhnya dunia ini bisa berubah menjadi syurga? Adakah engkau kepingin untuk masuk syurga duluan padahal belum datangnya kiamat? Na peureulée ureuëng droen beuna dalam syeuruga padahai geutanyoe mantong na dalam donya? Geujaweueb lé ureuëng, "Peureulée, soe nyang hana hawa? Tanyoe mantong dalam donya, tapi seolah-olah kita telah berada dalam syurga." Ramé ureuëng teumanyong, "Kiban cara nyan Teungku? Kiban cara tapeulaku tanyoe dalam donya tapi beulagée hi dalam syeuruga? Kiban cara?" Geujaweueb, "Fadkhulu fi ma'rifatillah." Masuklah kamu dalam kelompok-kelompok orang yang telah mengenal Allah. Meunyoe tanyoe ka taturi Allah, berarti tanyoe tatu'oh keuputusan Allah. Meunyoe geutanyoe ka toe deungon Allah, maka kita bisa memahami apa sebenarnya yang telah diaturkan oleh Allah Ta'ala kepada hamba. Maka, that sakét, mangat, mamèh, seunang dalam dunia nyoe, bagi geutanyoe ini adalah dunia, hal yang biasa. Keunong musibah, peue takheun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Hana teukeujot. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun yaj'al lahu makhraja. Maka setiap permasalahanmu, kalau kamu telah dekat dengan Allah, maka Allah akan memberi ketenangan kepadamu, seolah-olah kamu tidak pernah mendapati masalah. Man masalah rezeki, rezeki bagi hamba yang bertakwa kepada Allah. Allah ka lheueh meujanji, gohlom lahé tanyoe dalam dunia nyoe, gohlom lahé ma tanyoe, bahkan gohlom na donya nyoe, Allah ka lheueh neuucapkan, Allah ka lheueh neubri pengakuan, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Allah Ta'ala akan memberi rezeki kepadamu, rezeki percuma. Artinya, dengan apa pun yang engkau butuhkan, Allah Ta'ala akan memberikan. Allah neumeujanji neubri nyang peureulée. Allah hana neujok nyang memang ata nyan kon keubutuhan. Nyang neujamin lé Allah Ta'ala hal yang bersifatnya biasa. Allah tidak menjanjikan lebih. Karena meunyoe ka neupeugah keubutuhan han sép-sép, donya nyoe sabe han sép, maka bak geutanyoe nyoe beuna sifeuet qanaah. Peue sifeuet qanaah? Sifat menerima. Sejauh mana yang diberikan oleh Allah, kita tetap merasa puas karena ini yang terbaik yang diberikan oleh Allah. Makanya, lé geutanyoe dalam udép nyoe payah tamita ileumèe teungku beutrok teukeunong. Meunyoe hana sabe payah tameupaké, sabe payah tameudawa, bahkan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan dalam kapasitas rumah tangga misalnya, dalam kapasitas desa. Meunyoe memang hana tameudang-dang bak geunaréh Allah, sabe-sabe syedara meutuwah udép geutanyoe dalam keuadaan cupa. Alhamdulillah, nyoe malam nyoe geutanyoe ataupun di gampông tanyoe nyoe, na ureuëng nyang neupiléh lé Allah tameudoa uroe geutanyoe, ureuëng nyang neuiradahkan dalam keubajikan lé Allah. Bagaimana cara Allah Ta'ala memberikan kebaikan kepada hamba? Maka jawabannya, yufaqihu fiddin. Allah akan memberi keyakinan kepadamu hanya dengan dekat kepada Allah, hanya dengan mencari ilmu yang dapat mengenal Allah. Itu lebih penting daripada dunia seisinya. Na meutuléh teungku kata-kata meunyoe kheun awak nyoe peue kheun? Kata-kata mutiara ataupun bahasa bijak untuk pedoman bagi orang-orang yang ada hikmah ataupun bagi orang yang ingin memahami hikmah. Meutuléh dalam kitab nyang neupeugah lé Sahibul Jarumiyah. Peue neukheun lé gobnyan? La li sahibil ilmi maqsud. Tidak ada orang yang diberikan ilmu agama itu, tidak ada pernah, tidak akan pernah ada kejadian bagi orang yang berilmu dan dia paham dengan ilmunya, dia mencari ilmu untuk mengenal Allah, dia mencari ilmu untuk mengenal siapa Nabi Allah, dia mencari ilmu hanya semata-mata ingin mempertahankan marwah agama Allah. Apa yang Allah Ta'ala berikan kepada orang-orang yang selalu setia dengan ilmu agama? La li sahibil ilmi maqsud. Tidak ada bagi orang yang telah diberikan ilmu agama itu menjadi pengemis di atas dunia. Neuingat sikrek mak, neuingat sikrek bang, kaingat hai aneuk muda meutuwah, dan yakinilah wahai para pelajar ilmu agama, orang yang menuntut ilmu agama, orang yang siap mati demi mencari ilmu agama yang dapat menghantar dirinya mengenal Allah, maka tidak akan pernah ada balasan Allah bagi orang yang tekun istiqamah di atas belajar ilmu agama, kecuali orang itu akan mulia dalam dunia. Tidak ada istilah penuntut ilmu kalau sudah mendapatkan ilmu, kamu telah mendapatkan kekayaan yang sempurna. Ureuëng nyang geubri ileumèe lé Allah, maka ureuëng nyan tidak akan pernah menjadi pengemis untuk selama-lamanya, kecuali dia tidak mengamalkan ilmu yang telah diberikan kepadanya. Bèk yo-yo bak jak beuet. Bék yo-yo lé geutanyoe bak tajak jok aneuëk u dayah. Meunyoe memang tanyoe hana mampu tajok bak dayah nyang memang dayah nyan rayeuk keubutuhan kareuna rayeuk peumasalahan, le that tanggong jaweueb. Nyang peunteng buroh tanyoe lam kawan ureuëng titip aneuëk dan tatitip jiwa droe teuh, tameugantung deungon bantuan Allah, buroh tanyoe lam kawan ureuëng mita iéleumé agama. Keu masalah jeuet hana jeuet, nyan urusan Allah. Nyan saboh. Yang kedua, sebalik daripada orang mulia ada orang yang hina. Karena yang bukan syurga ada neraka. Bahkan Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran teungoh uroe kiamat, "Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir." Pada hari ini akan ada dua jalan. Pada hari ini akan ada dua tempat yang akan didiami oleh makhluk lôn yang ada dalam dunia. Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Satu kelompok akan berada dalam syurga, satu kelompok akan berada dalam neraka. Begitu juga dalam dunia nyoe, selalu berpasang-pasangan. Meunyoe kon göt, brôk. Meunyoe kon kaya, gasien. Meunyoe kon mamèh, phét. Meunyoe kon sakét, sehat. Dan meunan-meunan. Nabi neujaweueb watée nyan. Karena na ureuëng tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, meunyoe memang ureuëng nyang göt bak Allah, ureuëng nyan akan geubri jalan kebaikan lé Allah Taala dengan jalan memahami agama, untuk belajar ilmu agama, orang yang hina itu bagaimana?" Nabi neujaweueb, "Min alamati i'radillahi ta'ala an ibadih, fasytaghilu bima la ya'ni." Di antara tanda, nyoe tanda, di antara, sabab nyan teugeukheun di antara, berarti na laén lom. Di antara tanda-tanda Allah sudah tidak lagi sayang kepada hambanya, baik hamba itu laki dan perempuan, baik hamba itu kaya ataupun miskin, baik hamba itu pejabat ataupun rakyat, yang jelas dia itu hamba Allah. Maka hana pathée itu. Hana pathée daripada masalah nyoe. Bagaimanapun geutanyoe nyoe makhluk Allah. Barangkabe pangkat na ateueh panghô geutanyoe, tanyoe nyoe makhluk Allah. Mandum akan berhadapan dengan Allah. Nyan nyang peureulée taingat. Masalah dalam dunia nyoe seulamat hana seulamat, memang wajéb maté. Hareuem udeb sabe-sabe. Beurangkasoe nyang na nyawöng wajéb maté. Pajan? Tameuteuntée hak bak Allah Taala. Nabi neukheun, meunyoe manusia nyan hana geugalak lé Allah, kalau Allah sudah tidak sayang lagi kepada salah seorang hamba, cara dari Allah untuk hana geusayang keu hamba, fasytighaluhu bima la ya'ni. Hamba itu akan Allah Taala biarkan dengan kelalaian yang tak berfaedah. Fasytighaluhu bima la ya'ni. Hamba itu akan lalai dengan perkara dunia semata-mata. Dalam hadis yang lain, langsung neupeujelas. Peue neupeujelas? Ma la ya'ni nyan peue? Fasytighaluhu bid dunya mahdhah. Bi a'malid dunya mahdhah. Maka hamba itu akan Allah Taala lalaikan dengan perkara dunia semata-mata. Geutanyoe hana teuingat keu akhirat. Meunyoe na ureuëng peugah-peugah teuntang akhirat, nyan hana galak tadeungoe. Meunyoe na ureuëng peuingat-peuingat masalah maté bak geutanyoe, nyan ngon ureuëng nyan geutanyoe hana tameungon. Nyang mangat geutanyoe peue? Teungoh beungoh pat péng. Óh watée na buet padum laba. Andai kata takeurija, dubna minim hal yang mendatangkan kerugian. Nyang na dalam pikiran geutanyoe, tanyoe mencari kesenangan semata-mata dalam dunia. Permainan dunia adalah permainan yang semu. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwa. Tidak ada kehidupan dalam dunia, apapun jenis dunia itu, namanya adalah permainan, la'ibun wa lahwa, tak lebih daripada itu. Maka seyogianya bagi geutanyoe ureuëng nyang beriman, bagi geutanyoe ureuëng nyang Islam, bék tapeusaban droe deungon ureuëng kafé. Bék taikot jejak awak munafék. Ureuëng nyang ka munafék, peue makna munafék? Nan turoh makna munafék. Nafék nyan peue lé munafék nyan? Munafék daripada kalimat nifak. Nifak meunyoe takalon dalam bahasa Arab, makna daripada nafiqun ataupun nifak adalah terowongan. Na droe terowongan? Hai peue na droe terowongan lagée guha. Tabeudôh talok dalam. Arti terowongan, satu bangunan yang panjang yang kita lewati daripada dalamnya, ada atapnya, dan dia punya dua muka. Nyan geukheun terowongan. Meunyoe bahasa Aceh, manusia 18 jam. Ataupun manusia 2 jam, bubée 2 jam, u laôt toe, u langét rab. Ho jai hah jih na péng. Nyan geukheun munafék. Awaknyan teumeureumpok ngon ureuëng meuiman, Islam. Nyan tapakat meuratéb, le jih lingiek walaupun hana ratéb. Le ratéb, le lingiek ngon ratéb. Meuhi ju beudé, tapi até meureumpok dengan musoh Islam. Dia bekerja sama dan dia bisa makan satu meja. Ini berbahaya. Maka lé geutanyoe taneuk tanda droe, beda hana peugah keu gob. Tanyoe nyoe ureuëng gampông nyan. Coba geutanyoe kalon hari-hari yang kita lalui. Sisa-sisa waktu yang telah kita lalui. Permainan geutanyoe dalam dunia, mana lebih banyak? Adakah kita lebih banyak melakukan hal yang membawai kepada manfaat geutanyoe dunia dan akhirat? Artinya kita akan bebas daripada ancaman neraka Allah, ataupun geutanyoe selalu terlalaikan dengan perkara yang tak berfaedah. Meunyoe nyan tatanyong, Teungku, meunyoe lawét nyoe na ju jawaban. Aneuk-aneuk muda geutanyoe, aneuk dara geutanyoe, soe le habéh umu dayah ngon imeu'en game, nyan jawaban jih le habéh bak game. Man ngon game nyan, Teungku, meuseu teukeudi meunang awak meu'en chip. Malam nyoe na meunang 70 B, padum B geutuléh lé malaikat. Ya ka? Akhé ibloe syeuruga ngon B, nyan tanyong bak awak meu'en. Nyang jeulaih le ipeugah duduek lé cangguek ngon ikhé. Nyan ipeugah lé awak meu'en, "Droe boh na peugah cit, na kuyue peurunoe hai té. Ka peurunoe hai droe ku. Bèk na meurunoe droeneuh teuka rahsia gob," ipeugah. Itu peue cit? Nyang ka neupeugah kon nyan mantong, Teungku, bukan sekedar permainan-permainan yang melalaikan. Artinya, apapun perkara yang tidak mengundang, terlepas geutanyoe dengan tanggung jawab yang geujok lé Allah Taala teungoh watèe ka lheueh maté teuh, nyan mandum geukheun hal yang tak berfaedah. Semoga geutanyoe nyang hadir bak malam nyoe, nyang barokon geutanyoe meuseu hana geuingat malam nyoe na haba peuingat. Nyang haba peuingat nyoe kon keu ureuëng droe teuma, kon keu droe mantong, kon keu droe mantong ayah. Tapi saya hadir pada malam hari ini, saya ingin mendoktrinkan masalah ini pada pribadi lôn. Karena tanyoe sama-sama hamba Allah. Maka kalimat pertama yang patut geutanyoe ucapkan, sebagaimana sempena yang pernah neuucapkan oleh para sahabat-sahabat tempo dulu dan diikuti oleh para ulama-ulama setelah mereka. Watèe na keujadian lagèe nyoe, lagèe nyoe, watèe na hal-hal nyang lagèe nyoe macam ataupun serupa deungon lagèe nyoe, peue neukheun? Antara lain yang berkata demikian, yang berkata hal yang membawai semangat bagi orang-orang yang hadir adalah perkataan Abu Sa'id Al-Khudri. Beliau selalu mengucapkan, "Marhaban biwasiati Rasulillah." Maka bak malam nyoe, geutanyoe mandum taucapkan kata-kata selamat bagi pribadi geutanyoe dan bagi syedara-syedara geutanyoe. Peue takheun? Marhaban ya ibadallah biwasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai para hamba Allah, baik laki dan perempuan, baik muda dan orang-orang yang telah dewasa. Selamatlah engkau, selamat hadir pada tempat ini, wahai hamba Allah. Kita datang ke sini bukan ingin mencari marah Allah, tetapi kita datang ke sini karena telah menerima wasiat Rasulillah. Nabi neupeurintahkan bak geutanyoe, geuyue meuiman, geuyue teurimong keubeunaran. Ka tateurimong, jangan biarkan itu akan menghilang dalam hidupmu. Perkuatkan apa yang telah engkau dapat dengan cara engkau mencari ilmu agama. Hadir bak majelis-majelis taklim, supaya geutanyoe akan selamat dunia wal akhirat. Meunyoe taneuk kalon hadis tentang kelebihan ilmu ataupun hadir pada tempat-tempat yang membicarakan ilmu agama, alangkah cukup banyak rahmat dan keampunan Allah. Maka sekali lagi, marhaban ya ibadallah biwasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah. Kita datang karena nasihat Rasulillah, karena telah menerima wasiat Nabi Muhammad. Semoga kedatangan geutanyoe Allah Taala jadikan rahmat bagi geutanyoe dunia dan akhirat, dan Allah Taala akan menjadikan pertemuan geutanyoe pertemuan yang membawai kepada rahmat, yang akan dapat mengurangi kesalahan-kesalahan yang langkah tanyoe lakukan, dan insya Allah ke depan geutanyoe akan lebih tekun dalam berlomba berbuat amal sebagaimana yang telah digambarkan oleh Allah Taala dalam Al-Quran, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Semoga pekerjaan yang tanyoe lakukan malam nyoe, rahmat Allah Taala geubri keu geutanyoe bacut saboh, para pemuda, para pemudi, masyarakat umumnya, para donatur semuanya, kita telah memberikan, menginfakkan sedikit harta. Semoga ini akan menjadi nilai terbaik, amal terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Taala, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Dunia ini tak bedanya dengan satu perlombaan. Dunia tempat berlomba mencari kemenangan. Allah Taala neupeugah, "Berlombalah sebelum engkau ditemui oleh kematian. Semoga kalian mendapatkan nilai yang terbaik." Artinya, nanti setelah kejadian dunia, engkau mati dalam keadaan selamat iman. Dan setelah sampai pada hari kiamat, engkau akan mendapatkan bonus dari Allah yang dengan kasih sayangnya engkau akan mendapatkan ridha Allah, yakni diberikan syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, salawat dan salam tamohon bak Allah, beutabi-tabi neubri lé Allah Taala kepada pangulée geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rajin-rajinlah geutanyoe bersalawat, yang pertama kepada Rasulillah dan kepada ahli dan keluarga serta para sahabat Rasulillah dengan kalimat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam." Dan bék meuseulaweuet bak babah, brôk bak até. Artinya uroe malam tameuseulaweuet, bahkan dalam seumayang teuh. "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Tameuseulaweuet, "Ya Allah, neubri seujahteura keu umat Nabi Muhammad," tujoh nabi dari lanya aju, nyang gurahim. Seumayang na, kai brôk. Artinya, keluarga-keluarga Rasulullah tanyoe hana tagalak. Artinya, tidak ada yang lebih mulia, han tatem peumulia melebihi daripada tapeumulia keluarga droe teuh. Nabi sabab ka lheueh neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa walidihi wa malihi wa walidihi wan nasi ajmain." Hana sempurna iman gata, hai manusia, sehebat apapun amal kebaikanmu, Allah tidak akan pernah ridha kepadamu kalau kamu belum bisa mencintai Daku sepenuh hatimu. Meunyo na cinta laén lam até nyang kon Rasulullah, nyoe geutanyoe geukira pengkhianat. Jameun ka lheueh peugah lé Meggy Z, tak mungkin satu hati dua cinta. Ya kan? Hana, pane item meusapat, saboh hati dua cinta nyan hana. Hana hai mungkin. Kek cinta takamba lé awak ka. Cinta nyang peugah ilong kan cinta awak droe keuh. Kalau kamu telah mencintai dunia, maka engkau tak akan bisa mencintai akhirat. Kalau kamu telah mencintai syaitan, musuh Allah, maka engkau tidak akan bisa mencintai apa yang diarahkan oleh malaikat. Meunyoe geutanyoe tacinta keu Allah, ka teuntée geutanyoe akan tacinta putra nyang neucinta lé Allah. Nabi neupeugah, "Hana meuiman gata, meunyoe gata han ék tasayang keu lôn, hana tacinta keu lôn meulebihi cinta gata keupada peue laén." Nyang teuh peue laén nyan, nyawöng droe teuh. Soe leubeh peunteng meunyoe mantong na Nabi? Di saat berhadapan dengan permasalahan yang mendatangkan kematian, Rasulullah na inan, tanyoe na inan. Risiko meunyoe tajak maté, geutanyoe toh tapiléh. Peue tapiléh? Wafat Rasulullah ataupun kita akan siap untuk mengorbankan diri demi menyelamatkan jiwa Rasulullah. Dan nyang peubuet lagée nyoe teungku nyang phon ilée Siti Khadijah. Siti Khadijah peue neukheun, "Wahai Rasulullah, kalau seandainya engkau tidak bisa lagi mengambil, kalau seandainya aku sudah tidak memiliki apa-apa, lôn uroe nyoe ka gasien, dan lôn uroe nyoe hana sapeue na. Sedangkan perjuanganmu, wahai Rasulullah, masih sangat panjang dan engkau membutuhkan bantuan daripada lôn. Tetapi meunyoe lôn hana lôn teupeue bilée, wahai Muhammad, maka jangan engkau tinggalkan daku, karena daku masih bisa engkau jadikan salah satu manfaat." Rasulullah brek-brek ureueng mata di teungoh haba Siti Khadijah. "Ya Rasul, kalau seandainya engkau ingin menyeberangi satu lubang, engkau ingin melewati satu wadi, artinya droeneuh lingkeue lueng, hana tutoe ya Rasulullah. Padahai blah déh droeneuh neujak dakwah, neujak di nanggroe nyoe neujak keudeh, tujuan jak dakwah, neujak peutauhid ureueng ngon ituri Allah. Hana tutoe ya Rasulullah. Insya Allah lôn siap engkau injak punggungku sebagai titian untuk engkau melangkah ke seberang sana, ya Rasulullah." Meu'ah geumoe Nabi. Khadijah lagée nyoe neupeugah, "Geutanyoe padum na korban teuka bak tasayang keu Rasulullah. Man kiban cara tasayang keu Rasulullah, uroe nyoe hana lé Nabi peue nyang tasayang. Sayangilah nyang sayangi lé Nabi." Karena Nabi na neupeugah dalam hadis nyang laén watée na ureueng teumanyong, "Ya Rasul, meunyoe lagée nyan droeneuh peugah, kamoe mesti mencintai droeneuh lebih daripada segala-galanya. Jangankan nyawa, harta, aneuk dan keluarga, bahkan teman-teman, rekan sahabat kamoe. Meunyoe kamoe tinggalkan droeneuh demi kepentingan mereka, kamoe nyoe akan celaka, ya Rasulullah. Bagaimana aku bisa mencintai dirimu?" Sahabat susah tu. Geutanyoe rilek keudroe. Biasa keudroe na urusan teubeuet. Nabi neupeugah, "Meunyoe gata lagée nyang tatanyong bak lôn, maka cintai dulu Allah. Meunyoe gata taneuk cinta keu lôn, cinta Allah ilée. Kiban cara lôn cinta Allah, nyan baru cinta keu lôn." "Kiban cara teuma ya Rasulullah kamoe cinta keu droeneuh dan kamoe cinta kepada Allah?" Nabi neujaweueb, "Ahbib ma uhibbu." Cintailah yang aku cintai. Nyan Nabi peugah, "Meunyoe gata tacinta keu lôn, meunyoe lôn ka hana lé, tagalak lé gata nyang lôn galak lé lôn. Benci lé gata nyang lôn benci lôn." Nyang neugalak lé Nabi ileumèe agama. Nabi sangat benci dengan kebodohan. Kenapa? Karena Rasulullah pernah mengatakan, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan hanya untuk mengajari diri kalian, jangan sampai berada dalam kejahilan dan kebodohan. Ureueng nyang sayang keu Nabi, nyang cinta Nabi, gobnyan hana beralasan untuk mencari ilmu agama. Nyang paleng neubenci lé Nabi adalah kemunafikan. Nabi paleng benci pengkhianatan, leubeh-leubeh pengkhianatan terhadap agama Allah. Nyan hana tatu'oh peugah inoe seucara leungkap, hana tatu'oh rincikan mak dan ayah meutuwah karena watée singkat. Tetapi hadirlah dalam majlis ilmu, tanyong bak gurée, toh-toh nyang neugalak lé Nabi, toh-toh nyang neubenci lé Nabi. Óh lheueh nyan neupeugah lé Nabi, "Kon étnan, jagalah yang telah aku jaga." Peue nyang ka lheueh lôn jaga, tajaga lé gata. Tapareksa inoe toh-toh nyang memang Nabi geutem beurangkabat. Demi ata nyan Nabi han geutem teungeut. Demi ata nyan Nabi geutem dalam keadaan memaksakan diri, bahkan terkadang-kadang resiko ubé raya. Tapi Rasulullah tetap neubeurangkat neubi demi untuk geuseulamatkan ata nyan. Nyan tanyoe beuna lam kawan nyan. Nyang paleng geujaga lé Rasulullah peue? Peurasaan ureueng mukmin. Nabi paleng brat neujaga peurasaan antar sesama. Jangan pernah engkau berucap yang akan membawai kepada dapat mendatangkan malu bagi orang lain. Jangan engkau biarkan orang lain menangis walaupun dalam hatinya karena sikap dan perbuatanmu. Kenapa? Karena itu tidak menggambarkan gata ureueng Islam. Al-Muslim man salama ikhwanuhu alal iza bilisani wa bil fi'li. Orang yang Islam yang benar, meunyoe Islam bak geutanyoe ka göt, peue hana göt Islam nyang beuna. Islam göt. Watée trok bak tanyoe na göt. Kalau kita ingin mempertanyakan adakah Islam yang ada padaku bagus ataupun tidak, maka di antara gambaran yang dipeugah oleh Rasulullah, Muslim yang benar adalah Muslim yang tidak pernah menyakiti saudaranya, baik dengan lisan dan perbuatannya. Geutanyoe ureueng Islam han jeuet brôk akai keu ureueng laén. Watée takeumeungieng na meukeureuling ngon ujong mata keu gob. Watée tapeugah haba na teupéh até gob. Watée tapeubuet-buet na meuganggu ureueng laén. Meunyoe tanyoe watée tamarit keu sakét até gob. Artinya, kata-kata geutanyoe nyoe selalu menghinakan orang lain. Karena biôk na keulebihan, geutanyoe watée tapeugah haba terancam ureueng laén. Buet geutanyoe nyoe meuilahnya umat Nabi Muhammad, maka Islammu itu akan dipertanyakan. Nyang bék jak peugah syedara meutuwah, han ék tapajoh. Kalau seandainya mereka mengatakan Islam agama radikal, Islam agama teroris, Islam pulan, Islam pulin, hai, yang mencetak HAM pertama sekali di atas dunia bukan Yahudi-Yahudinya. Yang pertama sekali memperkenal HAM di dunia adalah Muhammad ibni Abdillah, yakni Muhammad Habibullah. Nabi Muhammad nyang peuturi HAM. Watée ka terjadi peperangan baroe jih bak masa Rasulullah, Nabi neukumpulkan para tentara, yaitu sahabat. Peue neupeugah lé Nabi? Sebentar lagi kita akan berhadapan dengan para musuh. Geutanyoe akan tatamong dalam nanggroe musoh. Lôn peuingat bak gata bandum, meunyoe hana bermasalah, jaga, selamatkan kaum perempuan. Selamatkan orang-orang yang telah lansia, ureuëng tuha-tuha inong agam. Jaga ureuëng agam nyang ka tuha nyang han ék lé geumeut-geumét, nyan bék kapoh. Ureuëng inong bék kapoh, muda hana muda, keucuali awaknyan ka jimat seunjata. Meunyoe awaknyan ka jimat seunjata, reuncana ineuk lawan, maka selamatkan dulu. Cari dulu bagaimana caranya supaya mereka selamat. Bék muprang ngon ureuëng inong, keucuali ureuëng inong nyan dipaksa droe untuk diprang geutanyoe. Aneuk miet, peuseulamat. Bék teutot rumoh gob. Nyan geupeugah Nabi. Jangan engkau bakar rumah mereka. Bék meunan. Geutanyoe nyang taprang adalah orang-orang yang telah benar-benar melawan, mereka telah berbuat kesyirikan dengan Allah. Nyoe nyang taprang. Ureuëng inong hana urusan keu nyan. Ureuëng inong gobnyan lagée haba lakoe, lagée peurintah lakoe. Nyan jeuet jeupo, watée droeneuh hana jeuet tapeubuet, nyan kan droeneuh bangai, lakoe deungon. Roh santet leumboi, ureuëng blah 20. Dan meunyoe kon nyan lakoe baru jih taplueng. Tayue peudrop droe teuh bak ureuëng, uroe nyoe baru keuneuk-keuneuk teulah, tapi bék. Nyang peuteupeue meunan akai hana jan kuat tem, mak. Baroe jih kon meunan, uroe nyoe baru takheun nyan sabab deka tanyong ngon alang. Nyan jodoh tanyoe. Rasulullah telah memperkenalkan semuanya. Kenapa pada hari ini mereka memutarbalikkan fakta? Itulah taktik politik yang mereka lakukan. Geutanyoe ureuëng Islam lengah, sehingga kita dikuasai dengan hal-hal yang telah mereka buat sebagai aturan. Nyoe bék lé lagée nyan. Maka bangkit bacut-bacut, peubuet bacut-bacut. Ngon tabeuet, insya Allah geutanyoe nyoe akan berubah. Dan akhlak nyoe berubah dengan tabeuet. Maka geutanyoe wajar tameuseulaweuet keu Nabi, karena Nabi telah berjuang dengan sekuat tenaga. Jaga nyang geuwilayah lé Rasulullah, nyang geujaga lé Nabi jaga. Dan meunyoe geutanyoe barô sempurna iman, neupeugah Nabi, "Ittabi' ala sunnati, wattabi' tariqah," dan ikutilah jejak kerasulan, jejak-jejak kenabian, artinya yang pernah dilakukan oleh Rasulullah. Dan ini telah Allah Ta'ala gambarkan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jadikan Muhammad itu sebagai teladanmu. Bagaimana cara geutanyoe sanggup menjalani, menteladani Rasulullah? Maka jawaban paling singkat, meunyoe geutanyoe taneuk seutôt jejak Rasulullah, tidak ada cara lain kecuali dengan beuet seumeubeuet. Artinya, dengan tatingkatkan droe beuna dalam majlis taklim dan gurée-gurée nyang ka lheueh na ileumé agama, sampaikan ilmu nyang telah geutanyoe dapati bak sapeue nyang ka neubri lé Allah. Peue nyang ka tateupeue peurunoe gob, dan lé ureuëng nyang gohlom teupeue maka jak meurunoe. Nyoe lagée nyoe cara lah nyang beutôi taikuti jejak Rasulullah. Meunyoe tanyoe hana tem jak beuet, sampai ngon beurangkajan geutanyoe hana tatuoh jejak Nabi Muhammad yang sebenarnya. Semoga kita paham, semoga kita mengerti. Rajin-rajinlah bersalawat kepada Rasulillah, perbanyakkan salawat kepada Nabi Muhammad. Insya Allah geutanyoe akan selamat dunia wal akhirat. Karena selawat nyang tanyoe baca uroe nyoe akan menjadi perisai di saat geutanyoe singoh hadir di ateueh titian Siratal Mustaqim. Akan ada pelindung daripada hikmah salawat nyang tanyoe baca dalam dunia nyoe. Mak meutuwah ayah bandum. Bunoe. Na lôn deungoe neupeugah lé ureuëng nyoe meunyoe masalah kalender nyan ka muphom droeneuh, nyan kalender nyan kon kalender lôn. Cuman lôn peuidin sagai untuk cetak. Ata-ata droe nyang meunyoe daya, sabab na lôn bi péng kawan nyoe. Aneuk miet nyoe nyang tinggai bak dapur umum na lôn bi peue nan jajan. Sidroe santi lôn bi péng 10 ribée, siuroe simalam lôn jok jajan 10 ribée rupiah. Nyan tiep uroe lôn jok. Maka lôn peugah bahwa nyan siribée ka tiek céléng. Keu céléng dayah. 10.000 ka cok keu awak kah. Leubeh gét bék kamoe bloe mandum meunyoe hana peureulée. Jadi, ka keuh lagée nyan berjalan, karena di dayah lôn wajéb infak. Di dayah Ruhul Mudi, semua santri dan dewan guru wajéb meuseudeukah. Dubna meuseudeukah, simalam 1.000 nyang hana péng lakée bak lôn. Meunyoe lôn teupeue na aneuk miet hai tiek céléng jipeukha-peukha, nyan teungoh beungoh jipeucukôp ôk. Jan-jan jai wah hana tiek céléng, ka keumah saboh balée jipeucukôp ôk, hi dayah Soli. Ho tangieng botak oi. Pakon gadôh oi, hai tiek meuseudeukah. Mah hai tiek meuseudeukah, hai cukôp ôk biak, man daripada paléh jeuet keu tangoe teuh. Bit deungon paléh nyan. Nan teuoh lé paléh bena pike lôn teumeunak. Paléh nyan basa Arab ka peutajam. Basa Arab peucaper, dasar droe talbis, ureuëng Aceh geukheun paléh. Talbis nyan peue? Jiwa geutanyoe dikuasai lé syaitan. Diseuleuboh, ipasoe pikeran Iblih keu geutanyoe. Syaitan kali peugah, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya." Dalam Al-Quran Allah Taala tabuka rahasia Iblis. Iblis selalu saja menjanjikan bagi orang-orang beriman, selalu saja berbisik di telinga orang beriman, "Bék ka meuseudeukah, bék ka infak, bék ka jok nyan keu agama, nyan hareuta kah, hék that bak ka mita, bék ka bri, meunyoe ka bri, kah papa ka deungoe." Kon lheueh buet nyoe keu lagée nyoe. Gara-gara tapeutrép-peutrép droe, tanyoe tameutuhan ngon Allah Taala nyang tadeungoe peurintah dari Iblih. Bukti jih, masa ulang na plastik. Nyoe ka na ureuëng peugah, "Ku ngieng keudroe ku." Hana malée. Rumoh droen ka lheueh, até ka na, kipah angén ka na, keuneuk ka lheueh, meulasah teumpat ibadat nyoe meunoe hi. Teutangieng ureuëng tari-tari, teutangieng meulasah hana jadeh tari. Meuhi jumaoh. Hana meuoh saoh. Padahai meunyoe taneuk peuleueh meulasah nyoe meutrép dah. Padum boh kaka di gampông tanyoe. Meulasah nyoe ho isi ka. Mantong bagi sini meulasah. Mantong. Padum boh kaka di gampông tanyoe. 100. 200. 200 boh kaka. Meunyoe ureuëng padum droe mantong, meunyoe ureuëng inong agam padum droe, nyang warah-warah mantong. Sabai droe ureuëng kampung nyoe hana geuduri. Soe le persen. Le persen warah, eh. Ha, bék meunan cara cok angka, tacok mantong bak kaka. 200 boh kaka. Bék buleuen nyoe, bék buleuen nyoe aju. Tabi tempo keudroe teuh. Artinya tatarget. Maksud nyoe teukeudi lé haji nyoe tapeuleueh. Karena itu nyoe le that buet dan peugah tulai. Saboh rumoh simayang. Tamong nuraka ni, tamong nuraka ni. Seutrok ni. Tapi seutrok ni bak neujok. Kubu teuma treuk han cit mantong bulan ya, ya peunomo droe. Gara-gara meuleh droe pun teuk meuseudeukah simayang teupeu. Simayang sapo tajok saboh rumoh. Nyoe buleuen nyoe ék tajok teungoh mayang, ka keuh teungoh mayang. Man meunyoe teukeudi 200 boh kaka, saboh kaka simayang. Berarti 200 boh kaka meurumpok 200 mayang. Simayang tapeubloe murah-murah sabab peureulée neuk bayeue utang meuh meukarat. Bék tapeubloe lagée yum bak toko. 2 juta mantong talek lam barang kasoe ibloe. Bék 2 juta deungoe. Nyang tapeugah 2 juta deungoe le lom. 200 manyam takali 2 juta. Lusa teungku, ka beureh. Dua go peusapat seumayam-seumayam, seb mai lheueh lasa. Tapi yakin ku, han lheueh. Meunan tatanyong cara, na bak lôn. Hai droe Nabi, ya, boh hék ban peugah peunaroh droe tukang jok, ka jeuet, lôn malam nyoe simayam. Lôn latah nyoe. Nyang beutôi Nabi hana peugah, hôi keuchik ka kujok. Hana payah peugah kuitansi, na malaikat tukang tuléh. Kuitansi donya gadôh ipuplueng lé dikong. Ratib Atid hana akan gadôh catatannya. Meunyoe pakat, lôn bri. Tapi bék simayang mata lôn tok, nyang kuwoe keudeh kubri yatim papa dulu. Lé buet KB, bi ajo KB, meupeue habéh man simayam tok takée ajo. Laén dan nyan hai ija. Droe keu nyang muda-muda, nyang teungoh kamita meuh, nyang gohlom meureumpok dara barô, ci jok keu meulasah lé. Meuseudeukah ngat mudah meureumpok dara barô, bèk gadoh tajak bloe ata hana peureulèe. Meunyoe teukeudi na aneuk muda ijeuet jok limong manyam, insya Allah, ulama jih tapeugah permohonan, ini meulasah tapeugah. Nyoe soe-soe nyang lom seudeukah tu. Dan han gasien geutanyoe deungon tameuseudeukah. Beuneuyakin mak meutuwah. Allah ka lheueh neukirém Rasulullah. Rasulullah neuteupeue deungon semua masalah. Akhirnya Nabi berani bersumpah. Wallah, Nabi Muhammad jareueng neumeusumpah. Tapi Rasulullah neumeusumpah, "Wallah la faqra liman tasaddaq." Tidak akan pernah fakir bagi orang yang bersedekah. Nabi sendiri neumeusumpah, han gasien, han papa ureueng meuseudeukah. Cuman dalam hal nyoe, ilôn lôn doktrin keu aneuk miet droe lôn. Akhirnya awaknyan, hai karena meunoe di awak nyoe, lôn peucarông i bacut-bacut. Ngat itoh udép meu-udép sabe keudroe-droe ngat na, apa kheun, ngat na kegiatan. Icetak lah kalender sabe keudroe-droe. Na péng bacut-bacut sapo ta icéléng nyan, nyang tacéléng pribadi, leubeh bak nyan, icok icéléng, dewan-dewan guru, geujok péng bacut-bacut sapo, geucetak kalender. Teuma geupeugah, "Biar neupeubloe that kalender kamoe. Padub lôn peubloe." Berarti modal kamoe. Bacut, óh lheueh nyan, i kamoe meurencana meuneupeubloe 20 ribèe. Nyang leubeh daripada ata péng awak kah nyan ho kamé akan kamoe pergunakan untuk infak dapur umum. Oh, ka hebat awak droe. Lôn jok, leubeh lam mantong. Ho nyang lôn jak, ho lôn tem jok, meunyoe droeneuh ka neujok, nyan sama dengan na infak droeneuh nyan. Modal awak nyoe tapulang, sabab péng awak nyan, óh lheueh nyan, infak nyang leubeh akan tajok untuk kepentingan awak nyoe seulama di pesantren, na lah meubacut. Nyan teuseurah bak pribadi droeneuh. Nyang keudua, nyan sigohlom teulat, lôn peugah ju ilèe keupada panitia, ketua pemuda beserta para panitia semuanya, tulông neubantu lôn siat, neucok céléng, neumé bak ureueng nyoe, neulakèe bandum, insya Allah. Ilôn kalon, yakin lôn, malam nyoe ka han sép untuk peugeunab keubutuhan pembangunan rumoh aneuk yatim nyang teungoh digalakkan deungon pembangunan BMU Peduli ataupun BMU WBU Peduli nyang sedang tagalakkan uroe nyoe, insya Allah meubacut malam nyoe na cara. Nyoe péng nyang droeneuh jok mak, nyan untuk kon keu lôn, kon keu aneuk yatim lôn. Aneuk yatim lôn nyan, nyan tanggong jaweueb lôn. Tapi péng nyang lôn lakèe nyoe, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," na umat Nabi Muhammad nyang udép geuhnyan uroe nyoe mantong geuéh ateueh tanoh. Lam ujeuen lagèe nyoe hana teutu'oh peugah, seungsara-seungsara that. Sit neutu'oh, nyang bèk neutanyong ureueng nyoe, neutanyong ureueng jih. Nyang bèk neutanyong ho ka ureueng gampông nyoe, ho ka ureueng gampông jih. Itu bukan pertanyaan yang perlu dipertanyakan. Karena Allah Ta'ala neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," jangan jadikan diri gata pengkhianat. Muhammad na taturi ureueng nyang sulet dalam agama, artinya orang-orang yang ingin menghancurkan agama. Hana, ya Rasulullah. Yang pertama, wahai Muhammad, kenalkan, kalau kamu bertemu dengannya, tolong beri nasihat, beri wasiat kepadanya untuk mengubah perilaku hidupnya. Pengkhianat dalam Islam nyang phôn ureueng hana sayang keu aneuk yatim. Nyang keudua, ureueng han tem bela fakir miskin. Maka, rumoh nyang ka tapeugöt, alhamdulillah, untuk 'et malam nyoe nyang teungoh tabangun na 60 boh rumoh. Nyang ka lheueh 62, nyang sedang dikerjakan tiga unit. Dua di Aceh Selatan, Labuhan Haji Barat, rumoh mualaf nyang itamong bak Serambi uroe nyan, na mualaf dua droe geutamong Islam di Aceh Selatan, hana tanoh, hana rumoh. Maka lheueh tamusyawarah ramé-ramé, akhirnya rumoh mualaf nyan ditangani lé BMU, sehingga tanoh-tanoh tabloe, nyoe rumoh nyan ka lheueh dan ka geuduek, tinggai taseurah kunci. Nyang teungoh geupeugöt saboh treuk, pat i Langkahan. Rumoh aneuk yatim nyang jintéh rumoh jih bak bineung geubri lé ureueng gampông, i dalam ligiek meunyoe musém ujeuen. Iéh, wallahu alam. Malée geutanyoe mak, meunyoe na umat Nabi Muhammad lagée nyan macam. Tanyoe umat Nabi Muhammad, dan ureuëng nyan juga umat Nabi Muhammad. Rasulullah sangat membela orang miskin. Rasulullah sangat sayang kepada anak yatim. Maka, nibak malam nyoe, bék na adak jeuet inoe gampông geutanyoe nyoe. Bék na ureuëng bée malam nyoe. Nyang kana-kana ureuëng bée nyan nyang meujalan ci pulang dah. Adapun ureuëng bée nyan bék kuwi lôn. Ci tuka bék deuh ureuëng bée. Pakon meunan ma biya na paksa-paksa kamoe meuseudeukah. Memang bak ureuëng kriet dah paksa. Hai geubah geumeuseudeukah ubé diek ikhlaih, meunyoe modern-modern droen tak geumaté aneuk nyan, hai ikhlaih nyan. Meuninggai ureuëng-ureuëng neuk preh rumoh gohlom trok ikhlaih. Sabab kriet ata ka iduek nyoe kon kutudoh droeneuh, memang meunan teumandum. Meunyoe beutôi bagi payah paksa jih. Ikhlaih geuyue. Kriet geuyue peugadang. Kriet hareuem. Ureuëng kriet han tamong syeuruga. Cara peugadang kriet, nyan keuh tapaksa droe meuseudeukah. Meunyoe na péng 1 juta malam nyoe neupet mata neuti aju. Meunyoe meugrak keu meunyoe teukeudi treuk peue arah kamoe blek-blek na mata nyan seudeukah nyan tapeuplon droe rumoh sakét lom. Hai kadang meunan jantungan teuh. Man geupeugah meuseudeukah nyan ka hana geubi paksa, beutôi hana geubi paksa. Meunyoe memang hana peureulée tapaksa. Nyan payah paksa droe keudroe. Meunyoe tasayang keu hareuta, berarti meunentang nyang neupeugah lé Rasulullah. Nyan meunan hai mak meutuwah, seumoga tanyoe muphom. Sabab tanyoe lam donya nyoe le meucab. Na ureuëng ikhlaih. Na ureuëng kriet. Na ureuëng ikhlaih geutan kriet nyan, tapi bahasa geuh hana beureukat. Oh, ka geukheun ju. Nyan na ureuëng lakée geubi sabe, tapi lé geukheun geukheun, lé geubi geukheun. Nyoe ka peugah, bak ureuëng nyoe, nyoe lam gampông nyoe. Asai ka hana breh rumoh ka ijak keunoe, sabab lôn syah ramai. Geubi, geubi. Tapi lheueh geubi, até geumusu nyang ka tapajoh na meujeuet taulak lom. Man na pahala keu ureuëng modern nyan, mantong pahala. Pat pahala, adak pih gét nyan meunentang. Jangan engkau hancurkan, jangan engkau batalkan pahala sedekahmu dengan sebab menyakiti orang menerima. Tapi ureuëng nyang teurimong adak weueh até geuh, igat nyan mantong na seunang. Watée ikheun lé ureuëng laén, ikah nyan dum nan ikheun lé jih, mantong kajak cok. Na meudeh ka bék ka lakée bak jih, hai mi hana kucok ata jih pih laén pitan. Hana kuniet cok kuklo pu, puklo-klo droe hana kudeungoe su jih. Idroe nyang penting na breueh i rumoh. Peuseunang até gob geubri pahala lé Allah. Leubeh-leubeh nyang tanyoe sumbang malam nyoe, yaitu keu ureuëng gasien nyang memang ureuëng gasien nyan ka lheueh tatreun u teumpat. Na ureuëng nyoe nyang geutreun u teumpat dan hana awam-awam that deungon BMU, karena BMU nyoe bergerak jih karab 3 thon. 2 thon lôn pimpin ilôn, nyang sithon ilikot nyan mantong geutangani lé ureuëng nyoe, karena gohlom pakat peuluwah. Uroe nyoe alhamdulillah na rumoh nyang ka teubangun. Ladôm permanen, ladôm siteungoh permanen meunurot keubutuhan. Meunurot mungken tapeugöt dan até na péng tapeugöt lé bacut. Bék taharab bak peumeurintah mandum, han sép péng. Leubeh-leubeh deungon pandemi lagée nyoe, leubeh-leubeh lam gampông le that dawa, maka meunyoe teukeudi bit tapreh rumoh bak peumeurintah, ureuëng nyang bit gasien eunteuk meuninggai ka hana rumoh. Pakon? Syarat meurumpok rumoh bak peumeurintah, beuna tanoh droe, beuna rumoh dasar. Man ureuëng na tanoh, na rumoh dasar, nyoe ureuëng gasien? Ka na ureuëng dalam nanggroe nyoe, dalam masyarakat, tanoh geutan, rumoh dasar pih han. Gobnyan geuduek bak rumoh gob. Meunyoe ibi ka geubi, ka geuduek, meunyoe hana geubi, ladôm geumita péng geusewa. Lé ureuëng nyang hana tanoh, hana rumoh dasar, nyan ka geumeuninggai nyan hana rumoh. Nyoe keuh ureuëng modern-modern nyoe nyang tatangani lé geutanyoe. Meunyoe peureulée tabloe rumoh, tabloe rumoh. Leubeh-leubeh kadang-kadang berhadapan dengan masalah kasus aneuk yatim. Na padum-padum goe bak BMU tagalang dana, transparan, langsung tabloe tanoh. Óh lheueh nyan tagalang kali keudua untuk tapeugöt rumoh keupada aneuk nyang paleng geusayang lé Rasulillah, sebagaimana nyang neupeugah lé gurée bunoe. Aneuk yatim adalah berita dalam Al-Quran. Berita aneuk yatim, berita nyang viral dari jameun hingga uroe nyoe dalam Al-Quran. Pakon? Pakon Allah Taala le that geupeugah aneuk yatim dalam Al-Quran dan le geuseubut fakir miskin dalam Al-Quran? Karena itu adalah sifat daripada sifat Rasulullah. Nabi Muhammad yatim, keluarga Rasulullah lebih mendahulukan kepentingan ureueng laén. Rasulullah ureueng kaya, tapi Rasulullah hantom na harta dalam jaroe. Atas nama kareuna langsung geujok kepada umat-umat yang membutuhkan, artinya kepada muslimin dan muslimat. Rasulullah geumeudoa, "Allahumma ahyini bil masakin." Ya Allah, neupeuudép lôn dalam keadaan gasien. Berarti kemiskinan bukan kehinaan. Rasulullah sendiri mendoakan dirinya miskin. Geutanyoe ureueng kaya, tatamong syeuruga deungon harta. Tanyoe ureueng gasien, bèk takira droe teuh hina. Bèk lagèe neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, manusia dalam dunia berbeda. Watèe lôn bi kaya, lôn peuseunang, ipeugah lôn peumulia jih. Watèe ka lôn bi susah, lôn peupapa, ipeugah lé manusia lôn ka kupeuhina jih. Peue neukheun lé Allah? "Kalla la tukrimunal yatim." Hai manusia, bèk kajak tudoh lôn nyang kon-kon. Ikah galak-galak kah kapeugah lôn. Meunyoe seunang kah, kapeugah lôn göt. Meunyoe teukeudi meukarat kah, kapeugah lôn hana adil. Padahal masalah mandum bak droe keuh. Jadi bèk tanyong-tanyong lé bak gob. Bèk tatanyong bak Allah, "Ya Allah, apa salahku? Apa dosaku?" Cocok nyan pertanyaan. Luho gohlom lheueh. Nyoe karab Isya luho gohlom. Até keunong balang, "Ya Allah, apa dosaku? Peue salah lôn, ya Allah, sampai dubnoe neupeuhina lôn?" Nyan meunyoe teukeudi bit le that teuma nyan geujak malée meu'ah geutanyong kiban mantah peue kupuwoe keudeh. Nyan bibèk geutanyoe. Maté bèk, udép pih han ék. Neukheun lé Allah, "Kalla, janganlah engkau berkata demikian. Hana galak keu lôn haba nyan. La tukrimunal yatim, kah salah droe keuh. Aneuk yatim lôn titép bak kah dalam nanggroe. Ikah na keukayaan keuh, na keumuliaan keuh. Ikah na harta keuh. Kenapa engkau tidak memuliakan mereka? Bal la tukrimunal yatim. Kamulah yang salah. Engkau telah menjadikan dirimu pengkhianat. Kah ka kapeuhina peurintah lôn. Nyang keujeuet kupeuhina kah," geupeugah lé Allah. "Wala tahudduna ala ta'amil miskin." Engkau tidak pernah hadir memberi ketenangan, bahkan engkau sangat tidak mau, engkau merasa terbebani watèe meurumpok deungon ureueng gasien. Hantom pernah kabi makanan keu ureueng gasien. Kapeuhina hamba nyang lôn peumulia. Maka uroe nyoe keuhidupan droe keuh lagèe nyoe. Sebenarnya berulang kali Allah Taala menggambarkan butir-butir cara udép dalam dunia nyoe. Allah telah mengatur semuanya. Nyoe takalon dalam Al-Quran. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran? "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Kalau kamu lari daripada aturanku, maka hidupmu akan menjadi manusia, akan menjadi orang-orang, akan Aku jadikan dirimu sebagai orang yang sangat-sangat hina di dunia. Ma'isyatan dhanka. Meunyoe kah kaplueng bak aturan lôn, hai manusia, ho nyang kaplueng nyoe donya lôn. Ma'isyatan dhanka, hidupmu akan terasa sempit. Nyoe beh donya geupeugöt lé Allah, geutanyoe hana teupat duek ho nyang tajak tapeugah susah. Nyoe keuh lagèe lawét nyoe. Ho nyang meurumpok, iban hai lawét nyoe, hana jahat. Pakon corona hana iwoe-woe. Mandum susah roh. I corona jih dong keudroe, iduek keudroe, ijak dan taho iduek keudroe. Meudaleh jih, lagèe geutanyoe peudaleh Iblih na, nyang ceumeucue geutanyoe, nyang meudaleh Iblih. Mai goda jih, pajan taeu jih goda. Pajan na pernah ijak imè saka-saka rumoh tanyoe? Na tom Iblih ijak rumoh droe imè saka-saka, imè kueh-kueh leupeh. Iyum-iyum paké sabe keudroe na. Droe watèe si brok akai, ka meudaleh keu jih. Ijih brok droe. Sigoe sagai Iblih keurija bak geutanyoe, meunyoe hana tataubat, sabe-sabe lagèe nyan. Sigoe sagai buet jih, laén akan diproses lé nafsu amarah. Maka mak meutuwah syedara-syedara banmandum, bèk tapeudaleh keu po nyoe, tapeudaleh po jih. Tetapi ingatlah, kitalah yang bersalah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kita telah menghalalkan segala cara sehingga kita tidak sadar dengan menghalalkan segala cara demi mendapati fasilitas duniawi, kita telah lari daripada peringatan Allah, kita lari daripada peringatan Rasulullah, dan bahkan kita tak mengindahkan nasihat para alim ulama. Peue geukheun lé para ulama? "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." mencintai dunia dengan sepenuh hati, akan berani dirimu untuk berbuat kejahatan. Pangkal tanyoe brok, modal geutanyoe berbuat jahat dalam dunia nyoe karena cinta kepada dunia. Kenapa orang mau membunuh antar sesama? Demi uang. Pakon item poh ureueng laén? Demi jabatan. Pakon item ilanya ureueng laén? Demi kesenangan. Demi bèk teuhah rahasia, rahasia dalam dunia. Kenapa engkau mengorbankan agamamu demi dunia? Kenapa engkau berani mengorbankan ahli dan keluargamu demi dunia? Ramé ma ngon yah uroe nyoe hana peureumeun aneuk. Aneuk ho ya ijak-ijak keudroe. Iwoe u rumoh hana geutanyong pane kawoe. Iteubiet hana geutanyong ho keuneuk jak. Ka lheueh ka seumayang peue gohlom. Padahai watèe lahé jih mandum geutanyoe berharap dia itu akan menjadi orang yang bisa menyelamatkan geutanyoe ureueng syik. Idroeneuh ma neupeulahé aneuk rab-rab meuninggai. Beukah atawa ro darah nyang keujeuet na aneuk dalam dunia nyoe hana pernah jirasakan bagaimana pahitnya proses melahirkan. Sakét that mak meutuwah, sakét that ayah meutuwah. Meunyoe tanyoe ipeusakét lé aneuk, hana nyang leubeh sakét keucuali sakét nyang didatangkan dari sikap aneuk nyang tanyoe peurayeuk, baik ayah ataupun ma. Nyang lôn keuneuk peugah, watèe aneuk nyoe lahé, ureueng geumeugaôi. Ya Allah, neubi beumudah proses melahirkan. Dengan berkat rahmat Droen, ya Allah, dengan berkat mulia Rasulillah, dengan berkat mukjizat Al-Quran, dengan berkat doa-doa daripada para alim ulama, neubi, ya Allah, beuseulamat aneuk nyoe dan beuseulamat mak jih nyang melahirkan. Lazem ateueh kamoe, meunyoe seulamat bandua, ya Allah, lazem ateueh kamoe, kamoe jok seudeukah pulan. Geumeugaôi. Nyan ahli keuluwarga mandum deg-degan. Meunyoe meudup-dup jantong. Apalagi proses operasi dan lain sebagainya. Nyan mandum ka meuratéb. Bak babah ureueng la ilaha illallah, bahkan na ma lheueh melahirkan hana sadar diri. Karena gobnyan fisik leumah, payah opname, payah pasang oksigen. Nyan geutanyoe ma demi aneuk. Ah watèe dudoe tabi darah teukeujih. Burông tuleueng nyang ka aneuk. Nyan turi burông tujoh, burông tuleueng, burông sikureueng. Nyang ka aneuk nyang tanyoe peulahé. Nyan darah dipajoh, sum-sum dipiep. Lé abu mita péng uroe malam, geujak meuutang rata sagoe demi untuk ngat sehat aneuk meutuwah nyoe. Watèe teungoh malam jih sakét keuneuk-keuneuk seutét, tatok-tok rumoh ureueng gadôh malèe tateupeugö gob teungeut. Talakèe kendaraan siat, kami siat, kami kendaraan siat, keuneuk intat sigam ka sakét. Aneuk miet lôn hana sadar. Nyan ban sibok, watèe manyak tapeulihara, watèe ka dewasa ka tajok keu meuruwa tabi keu buya. Ma modern peue keudeh. Teungoh manyak susah teuh, meujamok han jeuet ikab. Watèe ka raya ka itoh jak-jak, kon jamok pajoh, rimueng tukang kab. Peue ma nyan ma pungo? Nyang neujaga buroe jih keupeue? Watèe manyak iéh lam ayôn, watèe ka rayeuk teungeut bak jamoe jaga. Hana seutia droeneuh. Mak yang tidak pernah ridha dengan kesenangan aneuk. Até phon tapeurayeuk rupa jih taneuk ilanya. Watèe phon-phon tameudoa, jih nyoe beubagaih rayeuk beubagaih dewasa. Watèe ka raya, ka tajok keu eumpeuen neuraka. Nyoe nyang cukup bahaya. Artinya, kita membiarkan aneuk keuluwarga tanyoe, inong agam nyang ka lheueh tapeulihara, meujuta abéh péng bak tamita beulanja, óh watèe jih ka dewasa, tacok aneuk nyoe tatiek dalam maksiat. Artinya, kita tidak mau tahu dia akan berbuat apa. Tapike lé geutanyoe ngon jih peubuet desya tanyoe han salah. Ingat, di ateueh peurintah Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Maka, tanyoe meunyoe hana tapahami agama, taanggap agama nyoe cuman sekadar pelecehan. Dalam hal nyoe, lé para ulama neugambarkan di ateueh nyang neupeugah lé Allah. Adakah ulama sesuka hatinya berkata demikian? Tidak. Karena dasar akan neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa man yaf'al dzalika faulaika humul khasirun." Jangan engkau binasakan cita-citamu. La tulhikum amwalukum. Bék dihalang gata, hai manusia nyang beriman. Wahai ureuëng nyang beriman, bék hana jadeh gata meureumpok ngon lôn. Pakon gata hana jadeh, pakon tanyoe hana jadeh meureumpok ngon Allah? Keuh, engkau itu dihalangi oleh harta. Demi harta kita tinggalkan agama. Amwalukum wa auladukum, demi anak kita meninggalkan perintah Allah. Beuhe talawan Allah demi permintaan aneuk. Aneuk di meurunéng, keuneulheueh buet lé geutanyoe. Han sép ata haleue, tacok ata hareuem bak tapeuseunang aneuk. Tuwoe teuh keu Allah, tuwoe keupada aturan Rasulullah, tuwoe keu Al-Quran. Iman macam apa nyang na bak geutanyoe? Nyang gura lom Teungku Labib nyoe na ureuëng persoalkan. Idroeneuh Teungku mangat bak neupeugah. Idroeneuh Abiya mangat bak neupeugah. Peue nyang neumat langsong na. Peue nyang neupeugah na ureuëng jok. Kamoe sapeue meutan. Ha. Nyan ka lumpah tutoe tameututoe. Kon nyan tutoe, tutoe lidah hana 10 lé. Coba hitung-hitung dulu sebelum kita berucap. Kenapa bisa jadi demikian? Pakon uroe nyoe lagée nyoe keujadian? Karena geutanyoe tidak mau ambil peduli. Leubeh-leubeh deungon keuadaan lagée nyoe, haleue ngon hareuem uroe nyoe kon lé patokan. Bahkan Nabi neupeugah, "Saya'ti zamanun 'ala ummati," akan trok bak akhé zaman di ateueh umat lôn, watée han itueng lé Al-Qur'an, watée han ideungoe lé naseuhat lôn, watée jiôh deungon para ulama, han item putôh droe deungon ileumèe agama, akan hal menjadi lumrah, akan terjadi hal lumrah. Manusia itu menghalalkan segala cara. La yubala, mereka tak peduli, kata Rasulullah, antara halal dan haram. Demi mengumpulkan harta dunia, mereka rida menghalalkan yang diharamkan Allah. Uroe nyoe terjadi, Teungku. Péng simpan pinjam, nyan hareuem karena riba. Tapi tanyoe tapeugah, meunyoe hana kujok péng nyan aneuk kudeuk, leubeh gét deuk aneuk geutanyoe daripada anco agama Allah. Dan sampai deuk uroe nyoe pakon? Salah droe teuh taplueng bak Allah Taala. Taplueng bak aturan Allah, seumbahyang tan, puasa han, saling dendam, caci maki, gadoh tampake. Reuloh geutanyoe bacut-bacut, keukuatan Islam uroe nyoe ka mulai menghilang. Ureuëng udeb lam donya uroe nyoe ka nafsi-nafsi, hana peureulée tahu masalah tersakiti ureuëng laén. Padahai Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Kenapa Islam hari ini kalah? Karena umatnya sudah tidak lagi searah. Geutanyoe uroe nyoe udeb ka maséng-maséng. Banyak kelompok, le that ureuëng nyang membuat persoalan pertikaian-pertikaian sehingga memutuskan hubungan silaturahmi. Dasar beda-beda pendapat pakon? Karena hana satu pendapatan. Pakon dawa keuchik ngon tuha peuet hana satu? Hana bereh, giung ngon jih, hana sama pendapat dua ku. Nyan kan hana sama pendapat, oh, pane item saban pendapat. Karena pendapatan hana satu. Meunyoe saban pendapatan, sabe aman. Ci beusadu gaji keuchik ngon gaji keupala dusun. Nyan gampông rilek. Mapa nyang jeuet keuchik mandum kan keupala dusun mandum. Lagée ureuëng peugah, hana cocok pendapat lôn ngon pendapat jih. Pane han cocok teuma, pane cocok teuma. Karena pendapatan pih hana item satu. Nyoe persoalan nyang lagée-lagée nyoe Teungku, nyoe hal nyang rayeuk uroe nyoe bak geutanyoe. Hari ini kita selalu menyalahkan kafir. Gadoh tapeugah-peugah, memang kafir nyan kureueng aja, memang kafir nyan brok akai, memang kafir nyan musoh agama, karena kafir nyan musoh Allah. Geutanyoe sabe tapeugah, hai ureuëng nyang beriman di mana pun berada, tak perlulah engkau menyalahkan mereka, karena sebelum kita mengatakan mereka salah, Allah telah duluan mengakuinya, bahkan memberi peringatan dalam Al-Quran, kafir itu memang bajingan. Kafir nyang salah, munafik salah. Nyang dah munafik. Innal munafiquna wal munafiqati ya'muruna bil, kiban tu? Bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Innal munafiquna wal munafiqati ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Nyan munafik. Beda dengan ureuëng mukmin. Meunyoe ureuëng mukmin, innal mu'minuna wal mu'minati ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Bak surat An-Nisa. Orang munafik itu selalu saja dia mendukung yang namanya yang salah. Dan dia selalu menyalahkan di mana yang benar. Nyoe kejadian ka lheueh geupeugah lam Quran. Kita hari ini ingin melihat adakah berita Al-Quran itu benar ataupun tidak. Benar dan salah nilainya bukan pikiran geutanyoe. Beutôi dan salah kan hasil musyawarah geutanyoe. Tetapi benar dan salah semuanya keputusan daripada Allah. Meunyoe hana tadong, bèk tameudawa, bèk tameupiké sampai putus saudara. Kiban cit, farji'u ilallah. Fa iza tanaza'tum, meunyoe ka dawa, pulang bak Allah. Hana taturi tanyoe tabeutôi tasalah. Meunyoe hana taturi, nyang bèk meudawa, nyang bèk meupiké. Pat nyang ka pakat, keureuja aju ilèe. Nyang gohlom pakat, taduek rapat lom. Lagèe nyan teungku nyang geuyue dalam agama. Kan 'oh watèe hana pakat, hana jadèh teupeugah lé. Nyan hana beutôi, geutanyoe hana konsekuen berarti. Kerjakan apa yang telah bisa engkau lakukan. Jangan engkau tinggalkan menunggu kapan bisa kamu lakukan semuanya. Nyan hana jeulaih teutatôi. Gara-gara, ha? Gara-gara dawa warna, gara-gara dawa warna gorden, hana jadèh pasang jendela. Maté cocok. Ilagoe peugah warna ijo, lé peurumoh geupeugah warna mirah. Geupeugah lé peurumoh gorden beutrok u miyueb, geupeugah ilagoe keupeue panyang-panyang that, imeugantung jén hana taeu. I utôh geudeungoe, keu nyoe ka dawa bak gorden, jendela keuneuk pasang, beudôh peurumoh, meunyoe teujadi ka lagèe lôn kheun cok jendela peubloe. Nyan hana meujan lheueh rumoh. Peugöt aju ilèe masalah warna gorden, cèt baju-baju sapo. Boh ju siblah mirah, siblah ijo. Ikau ka hana iteupeu, ipiké nyan keu fantasi, sehingga ka ikot model ureueng laén, ureueng kaya tu. Padahai ikot, lakoe ngon peurumoh beda warna. Rumoh tanyoe pane itong lé gob, itanyoe nyang sering dawa. Keuputusan gohlom na ka tameudawa lé ubé raya. Nyoe lagèe nyoe hana jeulaih. Kafé ka lheueh geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran. Kiban sikap kafé? Di antara nyang geupeujeulaih lé Allah Taala keu kafé, kafé ipeugah, "Innan nasara, kalau kalian berpihak kepada kami, maka kami akan membantu kalian." Nyan ka lheueh ipeugah lé Yahudi, Yahudi jameun. Icok lé Yahudi jameun, ureueng inong balèe peurumoh para syuhada, peurumoh sahabat nyang ka syahid linto nyoe, sahabat nyang ka syahid, nyan peurumoh gobnyan dibi arahan di awak-awak Yahudi. Ibi arahan di ureueng musyrik, "Hai ureueng inong hai, lakoe droe keuh ka maté, kah putra na keureumpok. Awak woe prang ka abéh kaya-kaya, nyoe ikah sapeue keutan aneuk yatim, ikah ka janda. Nyan deuk-deuk droe keu rumoh. Meunoe mantong ka seutôt kamoe, kiban kamoe seutôt awak kah." Tabuka rahsia mantong ikah teutap lagèe droe keuh, tapi pergerakan Muhammad ka peugah bak kamoe, makanan kah ka jeuet kamoe jok. Nyoe ata lagèe nyoe teungku pengkhianatan. Pakon ureueng Islam geutem khianat, geutem peugah rahsia agama bak ureueng kafé nyang padahai musoh agama. Akhirnya orang ini diistilahkan dengan munafik karena hidupnya tak terjaga, kehidupannya tak ada yang mengontrol. Nyan tugaih geutanyoe ramé-ramé, aneuk yatim, na agam, na inong nyang tanyoe kalon. Nyoe lam kawan aneuk yatim nyoe ma hebat-hebat. Di antara mereka ada yang akan menjadi orang-orang hebat. Bahkan, meunyoe göt tajaga aneuk yatim memang, rata-rata aneuk yatim nyoe selesai masalah jih, dia akan menjadi orang hebat. Kenapa? Masalah udeb dalam dunia, awai jih ka awai teuntét. Guna pet, yah ka hana lé, berarti beban cukup besar dia telah menerimanya. Mental aneuk yatim hana peue geureutak. Aneuk manyak hana yue keu aneuk udeb. Meunyoe jameun-jameun, moto tank ngon parang ilée. Mana Jawa ureueng tu? Dubna na beuhe ureueng Aceh moto tank lam prang ngon parang ilée. Parang. Nyan bri parang. Putra geulawan. Ah, seulamat tu. Tapi adak maté geutem. Nyoe ureueng Aceh, nyan ban Jawa. Nyan ka jipeugah lé ureueng kan, kon Jawa, Jawa bak beutôi na peue-peue, jipeugah lé ureueng Aceh pungo, kon pungo memang bibi. Idéh ureueng Aceh meunyo teuka di katrok sagoe barangkaban jih. Nyoe aneuk yatim nyoe hebat jih. Jih penderitaan ka trép dari manyak. Ulôn lagèe minyak nyang tinggai dalam lingkue ma, hadeup ka teuka kalon. Ha, Payah takalon ho laén, han tajeuet ngieng. Pakon han tajeuet ngieng? Entah sejauh mana menerawang pikiran. Jadi bayang cara meutuah, wahai ketua pemuda, nyoe gata malam nyoe ka tapeuleumah buet bak lôn. Dan lôn malam nyoe ka lôn peunuhi undangan ureuëng droen, dan lôn malam nyoe juga na peusan keu ureuëng droen. Nyoe malam nyoe tanyoe tabi breueh saboh sak sapo keu aneuk yatim. Padum buleuen itheun breueh nyan, padum uroe itheun breueh nyan. Nyoe malam nyoe na tabi breueh saboh sak. Ka teuntée breueh saboh sak nyan ipuwoe u rumoh mandum, ataupun geutagun mandum lé mak. Mak pakon han geutagun abi ya. Ci pareksa keulayi lé, nyoe breueh malam nyoe jok saboh sak. Kadang-kadang teungoh beungoh tikang sak tinggai. Pakon tinggai tikang sak, meunyoe makan hana i rumoh, eungkot hana i rumoh, otomatis mak aneuk yatim geupeubloe breueh siteungoh sak, nyang tinggai siteungoh sak. Meunyoe ineuk tagun berarti paling-paling tinggai 2 minggu. 3 minggu takheun. Minggu nyoe jih ka na makanan ipajoh dengan normal. Minggu ukeue adakah mereka tidak lagi makan? Siapa yang bertanggung jawab? Sedangkan awak nyoe titipan Allah. Bék na tanyong pat masalah, masalah tibak droe teuh. Meunyoe na peureulée peuseulamat nanggroe, peuseulamat aneuk yatim nyoe. Lôn sakét makét lôn cupo lôn jak lagée nyoe. Kalau peugah lôn geurakah, ilôn brok akai lôn. Meunyoe teukeudi brok akai lôn, meunyoe teukeudi meunyoe brok akai keupeue sini jak, teungoh kupeugét akai. Meunyoe nyang berigen lôn, artinya na watée berigen hai lôn jak. Lôn peugah bak ureuëng lôn hai lôn jak malam nyoe, bék neupaksa lôn, memang hai lôn jak. Badan lôn sakét, hana lôn peugah pih. Nyan sama dengan jiwa lôn malas, sama dengan saya ini jahat. Tetapi terkadang-kadang lôn bayang jiôh-jiôh, lôn kalon, lôn tôb keurin droe keudroe, karena kitab-kitab nyang ka lheueh geupeubuet-peubuet lé gurée lôn ingat-ingat keumbali. Dubna hék lôn, dubna hék ureuëng awai, bék tapeugah hék Rasulillah. I ureuëng jameun geujak muprang aneuk budé preh geuh, i tanyoe tabeudôh tajak dakwah. Ureuëng jameun geujak dakwah cukup jra geuh, nyan teuh geudakwah di ilanya geuh lé ureuëng. Hana lé keujadian lagée lawét nyoe. Ngon ka tapeugah dakwah, ureuëng geupreh imum tenda, tenda ka lheueh, dumpeue ka lheueh. Hana hék. Artinya ka mudah. Watée ka mudah lagée nyoe, susah bak tanyoe pahami. Inilah beda dulu dengan sekarang. Dulu ilmu dicari, hari ini ilmu itu tidak perlu lagi dicari karena ilmu itu sudah ada di mana-mana. Ureuëng jameun geujak beuet geupoh-poh droe, geumita péng tula jaloe untuk jak mita iéleumé. Nyang ka jeuet até geureumpok nyan cukup meurasa beureukat iéleumé. Geutanyoe pakon hana beureukat, nyang pat tasimak. Na ureuëng tanyong, "Abiya, na satu phala tanonton lam keuleumbu deungon ureuëng jak bak dakwah langsong?" Satu. Nyan droe neuduek lam angén, neuduek yup tenda. Na ureuëng geusimak bak HP. Geuuem tai guléng keudroe keu HP bak jaroe. Satu phala droe nyan. Neuteurimong bak nyan satu. Han cit. Tetapi ata nyoe bék tapeusalah. Uroe nyoe nyoe media dakwah. Meunyoe hana tacok manfaat, maka icok lé gob. Uroe nyoe taprang talawan kafé. Kafé ka ipeugét HP, ipeugét nyoe, ipeugét jéh. Geutanyoe tapeugét tadroe teuh. Sabab nyoe ata nyoe na hak maséng-maséng. Meunyoe hana taisi acara lagée nyoe, sama dengan ipasoe tajih sabe-sabe. Manfaat na. Meunyoe iéleumé jameun payah talop lam kitab, payah taduek ikeue gurée meujeuem-jeuem, meuthon-thon. Nyang gurée-gurée tanyoe nyang ka geuseumeubeuet-seumeubeuet uroe nyoe pimpinan-pimpinan dayah, neupike 2 buleuen jak beuet. Lôn thon. Ilôn lôn pura-pura jak u dayah. Thon 93 lôn jak. Lôn woe 2015. Hana jeuet lom. Padum thon na hana gét kutudoe. Lôn jak 93, u dayah Kuta Krueng. Thon 94. Karab puasa thon 94, lakée idin bak Abu Kuta Krueng, pinah dari dayah Kuta Krueng u dayah Mudi. Lôn woe asli biet-biet pajan, artinya woe untuk peudong balée karena ka neupeuidin woe 2015. Dum hana tateupeue masalah. Nyan taék beuet tieb malam. Jameun payah taduek meujeuem-jeuem ikeue gurée, lawét nyoe hana payah treb duek, duek treb-treb that, asai treb pakét treb mai leubeh. Pakét beuna, óh lheueh nyan sinyal bri teubiet, bék duek lam glé, iéleumé jeuet download. Ureuëng jameun han gadah-gadah iéleumé geubeureukat. Lawét nyoe abéh bateue gadah iéleumé. Abéh bateue hana paeue lé, meunyoe rusak HP, iéleumé jijak lam pageue. Abéh download laén lom. Nyoe beda jauh, karena beureukat pih beda. Nyang keuneuk peugah aneuk yatim nyoe, nyoe keuh na keuchik lam kawan awaknyan. Keuchik keuh, keuchik gampông nyoe. Pajan 30 thon treuk, 20 thon treuk. Nyoe awak nyoe na nyang jeuet keu keuchik, na nyang jeuet keu tuha peuet, na nyang jeuet keu tuha lapan, na nyang jeuet keu camat. Kadang-kadang di na nyang jeuet keu bupati, sabab bupati nyan hana meutuléh. Nyang jeuet keu bupati, aneuk bupati, nyan hana hék that ureueng piléh. Hana payah piléh lé. Beurangkasoe jeuet, tinggai sagai awak nyoe göt tapeubèrèh Tuhan. Meunyoe teukeudi hana tapeutimang, seb ma nyoe pot bungong meusaboh ngon teuleumah. Gadôh mandum. Maka terpaksa mereka lakukan karena ibunya membutuhkan obat dan lain sebagainya. Hana deuh laén teungku, cara hana, teumpat ai musyawarah, hana teumpat peugah, meukat sabé, meukat nyoe, meukat jih, keujahatannya tak ada. Sebenarnya siapa salah? Kita yang salah. Akhirnya uroe nyoe meunyoe tanyoe taneuk ubah suasana, taneuk ubah cerita. Jangan engkau salahkan matahari terbenam. Kalau kamu takut kegelapan, jangan engkau salahkan matahari kenapa terbenam. Kalau benar engkau tidak sanggup berada dalam kegelapan, sediakanlah cahaya. Karena hana pat protes teungku mata uroe ilôp. Mata uroe nyan pasti ilôp. Jangan engkau risaukan. Meunyoe geutanyoe ka tateupeue na malam, maka beuna listrik lagèe nyoe. Sama dengan geutanyoe teutap na lam peungeut. Bèk tapeudaléh mata uroe pakon ilôp. Nyan sama lagèe tapeudaléh kaphé pakon brôk that akai. Iji bak mai kan ka meunan akai. Nek-nek lagèe nyan akai. Bahkan lam Quran geupeugah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Tidak ada kafir yang setia dengan ureueng Islam. Mereka akan selalu saja mencari-cari perkara. Dan bèk tanyoe tapeugah, kaphé lawét nyoe gèt-gèt that akai, sosial jih le-le that. Bèk neupeudeh ma. Lam Quran geupeugah, geutanyoe percaya mana? Percaya kata-kata manusia ataupun tapeudeh ata Allah, bahkan manusia nyan di ureueng lawan Allah. Allah Taala neupeugah, kaphé uroe malam itu mungkin iban cara ireuleuh Islam. Trok bak tingkat awak nyan diinfak péng, na takira jih nyan ureueng nyang mulia. Nyoe uroe nyoe ka trok ata Allah Taala peugah. Jadi bantuan-bantuan inoe idéh nyan ata kaphé bi tu. Geutanyoe tabloe breuh ngon péng awak nyan jeuet. Keuneuk buet kan hana hal, kan hareuem. Sedekah yang namanya sedekah silahkan terima. Tetapi kita telah mengorbankan pribadi geutanyoe, takorbankan perasaan. Agama Allah Taala nyoe adalah kehidupan, tetapi agama nyoe akan terancam dengan sebab geutanyoe rida dengan keputusan mereka. Maka uroe nyoe taubah bacut-bacut. Tolong galakkan sosial yang sebenarnya. Negara yang kuat, negara yang punya sosial antar sesama. Meunyoe tanyoe tapeudeb sosial dalam kelompok, maka kelompok nyan akan menjadi kelompok yang kuat. Kenapa? Karena kita saling bantu, saling keumalon. Soe nyang butuh, ramé-ramé tabantu. Oleh nyan, meunyoe andai kata gampông, lam gampông tanyoe na sosial, maka sosial lam gampông nyoe akan membuat gampông tanyoe nyoe benar-benar punya aturan yang kokoh dan ureueng laén han jeuet ganggu gampông tanyoe. Pakon? Karena kita tidak tergantung dengan orang lain. Maka hai aneuk muda meutuah, tolong, di buleuen 3 beuna kegiatan santunan yatim. Bèk lé tapeugah acara meunoe sibuk that. Óh watèe ka trok buleuen, treun lam gampông jak cok breuh bak mak tanyoe. Geubi, ubé-bé na. Man rumoh-rumoh tacok, hai tanyoe mandum lam rumoh droe cok, saboh reukam sapo beuteubiet keunoe meulasah. Idroe mak na beuteubiet-teubiet tasalam ngon yatim di sapo. Na aneuk yatim lam gampông tanyoe meuseu padum droe. Seukian droe. Insya Allah, breuh nyan akan tabagi sama rata. Tanyoe ya agam-agam meuseudeukah, ubé-bé na kuasa. 10 ribèe, 10 ribèe jeuet, 5 ribèe, 5 ribèe jeuet. Dum nyang meurumpok bèk tapuroh gob. Tabagi sama rata. Paling tidak, mereka bisa bertahan 1 ataupun 2 minggu. Ukeue buleuen ukeue ka na lom. Meunyoe nyoe taci udeb, neucikalon rahmat Allah Taala akan luar biasa geubri keupada geutanyoe nyang tatinggai inoe dalam dunia nyoe. Udeb nyoe teungku, sabe-sabe meugisa-gisa meuputa-puta. Paki, meunyoe yatim aneuk geutanyoe lagèe yatim aneuk-aneuk manyak nyoe. Nyang inong-inong nyang hana tajaga, nyoe awak nyoe singoh akan menjadi wanita rusak. Jih na keuhidupan. Meulimong thon treuk awak nyoe nyang karek rayeuk nyoe jih ka darai. Meunyoe ileumèe agama hana, hana pendidikan, dia punya kehidupan, dia itu manusia, dia punya perasaan, dia punya kemauan, dia punya rencana yang terpendam. Di saat ata nyan hana trok, maka akan berbahaya dengan hal droe dan berbahaya bagi yang lain, sebagaimana yang telah terjadi. Pertama sekali terjadi dalam kejahatan karena keterpaksaan. Soe deungoe, mak ibrat sakét idéh rumoh, hana deuh péng laén nyang na tuboh. Ipeubloe. Demi ubak ureuëng syik. Ipubloe dosa, tapi dia berharap Allah akan geupeuampon dosa karena dia ingin mengobati orang tuanya. Nyoe lagée nyoe faktor, Teungku, nyoe kon kuat peugah haba bangai. Nyang teungoh lôn tangani lawét nyoe, nyoe masalah. Bacut-bacut, bacut-bacut lôn tingét-tingét punyueng. Na lôn jak meureumpok. Lôn yue meureumpok droe deungon ureuëng nyan. Lôn peugah, "Neuk meutuwah, kah aneuk meutuwah bansa teuhoreumat. Lam dada kah na iman, lam dada kah na Islam. Meunyoe memang mak droe geupeureulée ubat, hana sampai lagée nyoe cara aneuk meutuwah kah bak kamita ubat mak. Padum ubat mak kah? Insya Allah na syedara keumantöng, na kamoe-kamoe nyoe, ka lôn jak meureumpok, lôn bri jaminan. Hentikan kesalahanmu. Lôn yakin gata tapeubuet nyoe kon ngon teunang, kon ngon galak-galak droe, bukan karena ingin mencari sensasi dalam dunia. Sebenar jih droe ka hana rida, tapi aneuk droe, adik droe keumantöng dalam sikula. Bahkan mak nyang sedih kan, nyan péng ata irumpok bak lagée-lagée nyan buet. Ijok ibloe Quran ka adoe. Jih nyan ata ka reuloh dianggap, tapi adik jih ini peuseulamat. Nyoe sering terjadi dalam kalangan masyarakat akhir zaman lawét-lawét nyoe. Keupeue geutanyoe na dalam dunia nyoe dubnoe ramé, meunyoe nyan persoalan masih terjadi. Bahkan geutanyoe tabaca bak internet, cukup jai masalah-masalah nyang malée mata teuh, malée jiwa tabaca. Kenapa? Dara-dara bangsa, dara-dara Aceh Darussalam, nanggroe syariat Islam, lagée berita-berita nyang ka u likot, abéh Teungku ho taneuk mé nanggroe. Dan nyang cara geutanyoe tacaci maki bak FB, tacaci maki bak media, na pernah tapareksa, kenapa dia berbuat demikian? Pakon item lagée nyan buet hina? Hana pernah tapareksa apa yang terjadi di balik daripada dia melakukan itu. Bék bagah-bagah that tajak klaim gob. Jangan kalian benci kepada orang yang berbuat salah, tapi sayangilah kepada mereka, bencilah kepada perbuatannya. Kiban cara tabenci? Cegah dia jangan berbuat demikian. Bagaimana caranya? Positifkan kehidupan mereka. Hase sidroe, ramé-ramé syedara meutuwah. Ci bri modal keu awak nyoe. Bék taharap bak peumeurintah mandum pulang lawét nyoe teungoh pandemi, teungoh keujadian lagée-lagée nyoe macam. Hana meutateu'oh teuka lé peusoalan. Kita punya iman, kita punya Islam, kita punya kekayaan. Hana peue neujak keubah péng nyan hana itamong lam kuburan meusineuk. Cok péng nyan bak sapo. Selamatkan umat Nabi Muhammad. Jangan sampai dia itu mengkhianati agama Allah. Meunyoe han tapatéh, mak meutuwah, akan berbahaya bagi geutanyoe semuanya. Akhirnya, karena terlalu banyak dosa, semua orang telah berdosa, Allah Ta'ala menurunkan bala juga antar dunia. Uroe nyoe keunong bala mandum. Semuanya mengatakan, corona ini telah menghancurkan ekonomi dunia. Semua ini telah membawai kepada kesusahan semua orang yang ada di dalam dunia. Kenapa? Karena dosa juga mendunia. Soe peugah? Kheun Saidina Ali, "Ma nuzilal bala illa bizambin, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Ini masalah karena bala, karena dosa yang telah terlalu banyak yang dilakukan oleh manusia. Maka cobaan nyoe hana akan hilang, meutamah na. Bahkan seumpeuraut masalah lawét nyoe hana teutoho meujak pih Teungku, hana teupat peugah pih. Karena dosa-dosa yang tanyoe lakukan, akhirnya dosa nyan geupulang lé Allah Ta'ala dalam dunia. Timbullah masalah macam-macam. Meunyoe reuncana pakat peugadôh, ci syedara meutuwah, woe bak jalan nyang beutôi, tobat terhadap kesalahan, jangan jadikan geutanyoe pengkhianat. Hai aneuk-aneuk muda meutuwah, beukateupeue mak ngon yah keuh akan geutanggong jaweueb di ateueh buet droe keuh óh watée trok teungoh bak uroe kiamat. Mandum kita punya salah, tetapi Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, "Fastaghfirullah, innallaha ghafurur rahim." Tobat, lakée amphon bak Allah, Allah Ta'ala akan geupeuamphon dosa geutanyoe. Insya Allah, Saidina Ali neupeugah, "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Bala nyoe han gadôh, bala nyoe akan tetap senantiasa menemani kehidupan geutanyoe, meunyoe geutanyoe han tatem tobat nasuha. Masalah nyang teujadi uroe nyoe, tanyoe hana teungoh cok keusimpulan. Adak neupeugah bak lôn, ilôn lôn peugah bak droen. Ho nyang tapeugah, uroe nyoe mandum beuet jaroe. Kiban cara? Cara uroe nyoe tok nyang na bak Allah. Maka peugah bak Allah deungon hati nyang beureuséh. Beusép syarat tapeugah bak Allah, meuiman beubeutôi, nyang hana jeuet tatiak beuet, tatanyong bak gurée, óh lheueh nyan peugah bak Allah. Peue tapeugah bak Allah? Ya Allah, Allahumma la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Ya Allah, jangan sampai, jangan Engkau biarkan Memang kami berdosa, ya Allah. La tusallit alaina bi dzunubina. Jangan Engkau beratkan kami karena kami telah berbuat dosa. Man la yakhafuka wa la yarhamna. Jangan Engkau biarkan, ya Allah, kami ini dikuasai oleh manusia yang tidak takut kepada-Mu. Man la yakhafuka, orang-orang yang tak takut kepada-Mu. Wa la yarhamna, dan mereka tidak sayang kepada kami. Hancur sudah kehidupan kita. Meunyoe tanyoe dipimpin lé ureuëng nyang hana yo keu Allah, keu geutanyoe hana isayang. Meunyoe teukeudi hana yo keu Allah, isayang keu rakyat, lam donya nyoe na jatah bahagia biru. Nyang paleng sakét that udeb lam donya nyoe, peumimpin tanyoe hana yo keu Allah, geutanyoe hana inyet na sibagoe rakyat. Ini berbahaya. Berbahaya apa? Kal ghanam, kata Rasulullah, hidup manusia pada waktu itu bagaikan kambing yang sedang mencari makan. Geutanyoe selalu dikejar-kejar oleh ketakutan. Dek ye woe bak Allah. Allah Taala Maha Kuasa. Hebat that Fir'aun. Peue na ya ada? Hai, Fir'aun hebat. Droe Tuhan ipeugah. Meusidroe ureuëng hana yo Fir'aun, sabab droe keu Tuhan. Ipeugah lé Fir'aun, droe Tuhan. Dubna reman, hana di ateueh reman jih. Fir'aun droe Tuhan. Tapi, kekayaan, kekuasaan yang dia miliki, kalau sudah sampai pada batas yang dihentikan, nyang hana geugalak lé Allah, uroe nyoe peubuet ju galak-galak, ureuëng nyang tem peubuet, maka tunggu, Allah juga punya perhitungan. Talapor bak Allah, tanyoe taibadat, pulang bak Allah, peugah bak Allah, tanyoe beuna ibadat, keluarga beuna ibadat, tataubat, lam gampông peugöt aturan, saling bermusyawarat, saling melihat, saling membela antar sesama. Karena dunia yang sedang kita hadapi, inilah gambaran kita setelah berada di alam barzakh nanti. Kiban hi inoe nyan keuh meunan idéh. Maka, meunyoe geutanyoe ceulaka inoe dalam dunia, uroe kiamat juga gohlom teuntèe geutanyoe seulamat. Udeb nyoe panyang that mantong. Jangan biarkan ngon gara-gara masalah kecil geutanyoe berani memperjualbelikan yang dianggap berharga oleh Allah. Pertahankan imanmu, pertahankan Islammu, jaga ahli keluargamu, supaya mereka selalu berada dalam ihdinas siratal mustaqim, dalam jalan yang diridai oleh Allah. Teurimong geunaséh nyang tak terhingga kepada Bapak Camat dan Teungku Keuchik, Teungku Imum Gampông, para tokoh-tokoh masyarakat nyang na dalam gampông geutanyoe dan nyang na di sekitar gampông tanyoe, dan kepada para pemuda, para panitia, khususnya panitia penyelenggara acara santunan anak yatim, sekaligus dengan memperingati Maulidan Rasulullah, bèk berhenti daripada dakwah, teruslah tadukung acara nyang lagèe nyoe, karena tanpa dakwah, Islam ini akan pudar. Dasar Islam dimulai melalui dakwah. Nabi geumè Islam dengan geudakwah, dengan geupeugah, peue makna dakwah, terus membicarakan, mengajak, mengajak dan terus mengajak. Trép-trép teungku ajakan geutanyoe pasti akan geuijabah lé Allah. Meunyoe Allah ka geuijabah, maka ureuëng laén hamba-hamba nyoe akan geujok lé Allah. Maka sekali lagi, terima kasih kepada Bapak Camat dan segenap jajarannya, Muspika-Muspika Plus nyang na dalam kecamatan geutanyoe nyoe, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, Teungku Imum, Sekdes, dan juga bendahara gampông, dan khususnya para ketua pemuda, para perangkat pemuda, para panitia, remaja-remaja nyang na dalam gampông nyoe, istimewanya kepada mandum hamba Allah umat Nabi Muhammad nyang ka neudukung acara nyoe dari bunoe uroe hingga dengan minét nyoe, khususnya mak dan ayah hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Peue nyang tapeulaku lé geutanyoe malam nyoe, semoga mendapatkan ridha Allah. Semoga akan neusampaikan pahala nyang tanyoe peubuet nyoe kepada ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Semoga Allah Taala akan geupeurtemukan geutanyoe singoh bak uroe kiamat meureumpok dengan Nabi Muhammad, dan geutanyoe akan mendapatkan syafaat Rasulillah. Teruslah dekat dengan orang yang saleh dan jauhilah orang-orang yang berbuat maksiat. Kalau kita tidak sanggup mengubah kemaksiatannya, maka jauhi dulu sebelum ada kekuatan untuk bisa taubat. Ureuëng maksiat bèk tabenci, tapi beutasayang, karena ureuëng nyan teungoh dikuasai lé syaitan. Benci perbuatannya, obati penyakit, jangan engkau hancurkan orang sakit. Lagèe nyan kaidah. Maka lé geutanyoe dekati orang saleh walaupun tanyoe hana saleh. Insya Allah, doa-doa ureuëng nyang saleh akan membawa islah dalam jiwa-jiwa geutanyoe. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Jumlah infak nibak malam nyoe untuk pergerakan DMU WPU Peduli dijalok di Geureukoh, Dewantara, Aceh Utara sebanyak 1.505.000 rupiah. Na seudeukah malam nyoe nyang kana 1.505.000 rupiah. Semoga berharap malam nyoe, nyoe nyang kana 1.505.000. Untuk tapeugeunam 2 juta hana le lé. Malée teuma dum noe tapuwoe. Eh? Di raya pelabuhan empat. Masak péng jilet-jilet. Eh? Han tajeuet tuléh. Nyoe malam nyoe seudeukah, di lawét nyoe seudeukah sipeudeuh-peudeuh ngon galak ureueng laén. Maka nyoe untuk tamah 500 nyoe hana le lé. Bahkan leubeh péng, nyoe tabileueng ureueng leubeh péng. Tamah keuci 100, deh 100, ketua pemuda 100, ketua apa 100, ketua lapan 100, dusun hana payah. Ha, tabak ubit sa wilayah. Ha, 100 sapo geutamah, berarti kana 2 juta insya Allah. Dan yakin lôn nyoe malam nyoe tapeugah 2 juta trok, tapi nyoe akan leubeh daripada 2 juta. Ureueng beriman pasti sayang kepada saudaranya. Amin ya rabbal alamin. Hanya oh noe nyang kita sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ila malaikatillahi muqarrabin wa ila arwahi sadatina Abi Bakari wa Umar wa Utsmana wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyaikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Hanya oh noe mak, neupeuizin nyoe jeuem ka poh 12. Kon lôn jak piôh tiba-tiba, tapi jeuem ka poh 12 lewat. Ha, sayang na aneuk miet cék-cék dum, bah watée-watée laén insya Allah tameureumpok keulai dan tanyoe. Itu teupeu ureueng droen hék neubunoe uroe dan ilôn pih leulah. Maka untuk malam nyoe tapadai oh noe, laén keuseumpatan insya Allah meunyoe na dalam kudrah iradah Allah, tanyoe akan meureumpok keumbali. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.